Nilip lakha 25 keparlo Tarapung Ram Rongpi arong klengdun klengsarpo atum Tara Aji Langsunpi atovar kepangthai. Kardom, pini LK News along pen kethan manji neli Thengtom Tokbi, non birta angtan pen arju pon-ik tha. Nilip lakha 25 keparlo Tarapung ahavar Ram Rongpi arong along klengdun Sanjoy Teron klengsarpo Joy Rongpi pen japonsi riso ejang atum chepaduksi nithom an Tara Aji Langsunpi atovar pangthir ponlo. Lasi klengdun Sanjoy Teron pen choningrilo, non kevang Arkoi achiklo pen ke ingpu ponpo, lasi bangso alangsun karlitang Dokpi Tokbipi ke bangso Tara Aji Langsunpi alongsi abang kereng damjuilo, lasi Dokpi Tokbipi arje ke langsun henlo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat do-an lapen artist atum an aphan ta choningrilo, nanghumriji aphan lapen nelitum bangso kapangthir asai kedeng along majok ta nangrap abang ave, Nilip MAC Pobitro Rongpi ahin pen ta thangnat ta nanglangdunde lapen rat bangphu bangphi atum ta nangrapdunde, nelitumsi methang ahem kam sai do-an ta che-osi klemlo, lasi hamphang asong do-an aphan ta nangkehumriji aphan choningrilo pedopon. Tarapung pen pherangke Ningmi Timung, Lutikimi News, Karbi Anglong. Aphrangsi nangli Karbi Anglong arat do-an aphan nangli pen chethanji ma? Aphrangsi Karbi Anglong arat do-an aphan tame kardom. Neli men lake Sanjoy Teron. Lapen nangli kopi asai angdengsi nangli non keklembomlo? Neli non matira dak Sarthe Rongpi arong along klengdun arpusi. Klengdun arpusi klem di. Anke nangtum labangso alangsun amen lapen la kadokave keklem kedam nangtum masapso than thekji ma? Labangso alangsun amen lake nelitum Tara Aji Langsunpi pusi ipon. Pen labangso akam keklem lake nelitum riso ejang pensi keklem thu ponlo. Pen labangso atovar tangte ke pora nelitum kabor-i aphansi nelitum chesik ponlo lapen non ta klembom lele la. Lepo dokdok lo. Lasi kadokave sitame nanglitum nanghumri-ik tha. January achiklo pen lote nelitum labangso atovar kachun pon-unpo. Si kadokave aphan pachini-iklo. Pen kadokave aning kehang mang aling sitame nanghumri-ik tame. Bangso Tara Aji Langsunpi vangji pulo tangte Sarthe Rongpi, Tara Aji Sarthe Rongpi arong nanghumri-ik tame. Ladak pen nelitum ningje pon-ikji. Actress atum sitame kachethang klongklong, Sar Bipul Terang. Lahai atum sitame, bangphutin sitame nanghumri-ik tame. Nelitum, nanglitum aphan chonghong dinglo lahai alang, labangso alangsun kachethang pangji ke nanglitum arideng si nelitum nangchelang dinglo. Nanglitum si kachethang pon-ikpo pusi nelitum ning thelo. Ante labangso alangsun non nangtum tovar keklembom kedambom, Nilip MAC Pobitro Rongpi lapen dak Tara Aji mate Tarapung along political leader atum alangtum nangkacherap nangkachetongdun do ma? Non mat nelitum along political ahin pen nangkacherapdun nelitum chetheklongle la. Nangcherapdunde lang di? MAC Pobitro nangcherapdunde lang di? Cherap. To. Nangte nangli kopilo kadokave la message lam le ma kethanji? Message ke non mat neli lamsi pachini chot lo. To, churolo. Pini niphai 14 porphai 10 alom Langhin constituency kaparlo Langhin ex BLT asai hem along ex BLT ahemaiphu Santanu Basumatary pen japonsi kachongdat atum aphan akejoi pen choi kar-om keron pon. Ex BLT amaiphu pen than pachini pon lake non kangsam apor ahut penang an kachongdat atum ke choi kar-om kecholong thekthe atum do. Laso ajok kangsam pen ado kedo thek pon longlong. Athe chongdat atum ke mena an esan kechoji aphan chongdat long chotchot anvet laso matha mate kanghondun ajok ex BLT Welfare Society atum pen mathasi akejoi pen kerap pipon. News report, Lutikimi News, Karbi Anglong. Pini abirta ke la-ansi kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.